Diolch yn Dduw. Diolch yn Dduw am gyfle arall i ddod yma i ti ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti, yn gofyn ar i ti bresynoli dy hun yma neu'n plith ac y bydd yn haddoliad yn dwy'n clod i enw di. Tyrd felly at bendithiau'n hamser, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhyw 712, 712 o gwawriau ddydd ein Duw o leini pur y nef, mwyn dy weld rwy'n byw, gan godi nawr fy llef. Oen addfwyn Duw dy gariad di, ddisgleirio ar fy enau di. 712 gwn i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef ein cwrgweddi ar y drydydd nos Iau bob mis. Felly nos Iau yma, fe fydd ein cwrgweddi yn y neuadd drws nesaf am 6:30. Bydd hoedfa nesaf prynhawn Sul 3:30. Hefyd, mae yna ddigon o'r ein ar gael, gwybodaeth am y gynhadledd y Summer Conference oedfa'n Saesneg, ond yn ystod y gynhadledd Saesneg fe fydd na oedfa'n Cymraeg ar y prynhawn dydd Iau a Gwener, sef gorffennaf 30 a 31 am 4:04. Felly mae'r wybodaeth i gyd ar y cerdiau yma, mae croeso chi gymryd rheini.
Tra bod ni'n cymryd y casgliad gen i ganu tra'r un heistedd emyn rhif 339, 339, pam y caiff bwyst filod rheibus dorri'r egin man i lawr. 339, gen i eistedd i ganu hwn. Bydd awyn darlleniad o'r seithfed benod o Meica. Nawr mae hwnna tua diwedd yr Hen Testament. Tua 6-7 llyfr o'r diwedd yr Hen Testament. Syth ar ôl Jona a cyn Nahum. Felly Meica, penod 7. Gyn ni ddechrau yn yr adnod gyntaf. Gwai fi canes ydwy fel casgliadau ffrwythydd haf, fel lloffion grawnwyn y cynheuaf gwyn, nid oes swp o rawn i'w bwyta, fe enaid a flysiodd yr eiddfed ffrwyth cyntaf. Darfi am y diwiol oddi ar y ddeiar, ac nid oes un uniawn ymhlith dynion, cynllwyn y maint oll am waed, pob un sydd yn hela i frawd a rhwyd. I wneithio'r drygioni ar y ddwy law yn egniol, y tywysog a ofyn a'r barnwr am wobr, a'r hwn sydd fawr a ddywed le gredigaeth ei feddwl, felly y plethant ef. Y gorau ohonynt sydd fel miaren, yr unionaf yn arwach na chai draen, y dydd dy wylwyr ath ofwy sydd yn dyfod, bellach y bydd yn ei penbleth hwynt. Na chredwch i gyfaill nac ymddiriedwch i dywysog, cadw ddrws dy enau rhag yr hon a orwedd yn dyfynwes. Canis mab a amharchau dad, y ferch a gyfyd yn erbyn ei mam, a'r waedd yn erbyn ei chwegr, a gylynion gŵr i'w dynion ei di. Am hynny mi edrychaf ar yr arglwydd disgwyliaf wrth yw fe iachawdwriaeth fy niw am gwrendi. Na law yn ychau mherbyn fy ngelynes pan syrthiwf cyfodaf, pan eisteddwf mewn tywyllwch yr arglwydd a lywyrchau i mi. Dioddefaf ddig yr arglwydd canis pechais i'w erbyn, hyd o'n i ddadleio fy nhwyn a gwneithir i mi farn, fe am dŵg allan i'r golead a mi awelaf ei gyfiawnder ef. Am gylynes ag a'i weled, a chywilydd a'i gorchuddia hi, yr hon a ddywedodd wrthyf mae'r arglwydd y ddiw. Fy llygaid a'i gwelant hi, bellach y bydd hi yn sathyrfa megis Tom yr rheolydd. Y dydd yr adeiledir dyfuriau, y dydd hwnnw yr ymbellhad edd.
Y dydd hwnnw y daw e fe hyd atat o Asyria ac o'r dinasoedd Cedyrn ac o'r Cedernid hyd yr afon ac o fôr i fôr ac o fynydd i fynydd. Eto y wlad y fydd yn anrhaith o achos ei thrigolion am ffrwyth ei gweithredoedd. Porthad y bobl a thwialen, defaid etifeddiaeth, y rhai sydd yn trigo yn y coed yn unig yng nghanol Carmel, Porant yn Basan a Gilead, megis yn y dyddiau gynt. Megis y dyddiau deithos allan o dir yr aifft, y dangosaf iddo ryfeddodau. Y cynhedloedd a welant ac y gywylyddiant gan ei holl gryfder hwynt, rhoddant ei llaw ar ei genau, ei clistiau a fyddarant. Llyfant y llwch fel sarf, fel pryfed y ddeiar a symudant o'i llochesau, a'r swydant rhag yr arglwydd ein diw ni ac oth achos di'r ofnant. Pa ddiw sydd fel ty di, yn maddau anwiredd ac yn myned heibio i anwiredd gweddill i etifeddiaeth. Ni ddeil e fe ei ddig byth am fod yn hoff ganddo drigaredd. E fe a ddychwel, e fe a drigarhaw ddim, e fe a ddarostwng ein hanwireddau, a thi a deflu ei holl bechodau i ddymderoedd y môr. Ti a gyflewni y gwirionedd i Jacob, y drigaredd hefyd i Abraham, yr hwn a dyngais di'n tadau y dyddiau gynt. Byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i alw ar denw i ddod i mawl a'n deisyfiadau ger dyfron ac o Dduw i ni yn diolch bod na groeso, bod gwrandawiad i bechaduriaid fel ni. Ac i ni'n gwybod bod yn awrandawiad oherwydd y fod yn Dduw sydd yn hoffi dangos trigaredd. Rwyt ti yn llawn tosteri tuag at yr rhai sydd yn anheiddiannol. Ac felly o Dduw i ni yn dod oherwydd y hyn a wnes ti ein mwyn i ti ddarparu ffordd iachawdwriaeth ar ein cyfer, i ti anfon yn fab i'r byd yma, iddo fyw bywyd perffaith ein mwyn. Ac yn ein lle, iddo gymryd ein cosb ni ar y groes ac yna iddo goncro'r bedd ac i goncro uffern ar un drwg wrth iddo atgyfodi ar y trydydd dydd. O Dduw, i ni yn diolch i ti am ffaith i'r arglwydd Iesu Grist ddod yn ifydd ac iddo ddod yma ein mwyn ni. Ac felly ni yn diolch i ti ein bod yn dod trwy yr hyn a wnaeth ef, trwy ei heiddiannau ef, i ni yn sefyll ger dyfron di heddiw. Ac yn diolch am ffordd iachawdwriaeth, yn diolch bod maddeuant i'w gael, bod maddeuant i'n holl bechodau, ac dy fod ti yn Dduw sydd yn trigarhau wrthym. O Dduw, i ni yn gweddio felly ar ei ti i weithio unwaith eto yn ein plith ni, a bydde ti nid yn unig yn presynoli dy hun yma gyda ni, a byddwn ni gyd yn ymwybodol o'th presenoldeb, ond o Dduw, a bydde ti hefyd yn gweithio clod i ddenw di yma yn ein plith, a byddwn ni yn cael gweld rhywrai yn dod ac yn derbyn y maddeuant sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti dywallt y ysbryd arnom, ar ei ti ddod lawr ein plith, ar ei ti cysuro pob yr un ohonom, os oes angen cysuro, i argyhoeddi yr rhai sydd yn galed, yr rhai sydd yn crwydro. O Dduw, y bydde ti yn agor llygaid eu henaid mwyn iddynt cael gweld eu hangen am waredwr. O Dduw, i ni yn gweddio ar ei ti ddod a'n cyffwrdd ni yn y modd yr wyt ti yn gweld sydd yn iawn. Ac o Dduw, tywys ni i'r man honno, lle dylsem ni fod, y byddwn ni yn byw mewn modd sydd yn ogoneddu di. Bendithiau'n hoedfa yma, bendithiau'r holl sil, yr holl sydd yn ein gwynebu ni gweddill y sil yma, byddi di yma'n bresennol gyda ni, ac yn ein paratoi ni ar gyfer wythnos arall, i ni'n cyflwyno ein cwrgweddi o Dduw ac yn gofyn i ti i fod yno gyda ni nawr, a byddi ti'n rhoi y gweddiau sydd angen i gweddio, a byddi ti'n ein harwen ni yn ein hoedfa, ac a byddi ti'n ateb ein gweddiau yn unol a thywyllus di. Felly o Dduw, bendithio'n hamser nawr, trigarhaw ddim ni, ac idd blant ar hyd a lled ein gwlad. I ni yn cyflwyno bob yr un i ddofal di, ac yn gweddio ar ei ti i fod yn fendith ac yn gysur i lawer o'th blant yn ein gwlad ni yn y dyddiau blin yma. Felly o Dduw, tyrd nawr a bendithio'n hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni ganu emyn rhif 331, 331, braint yw cael cymdeithas gyda'r saint, na welodd neb erioed ei maint, ni ddaw un haint byth iddynt hwy, y mae'r gymdeithas yma'n gref, ond yn y nef hi fydd yn fwy. 331 gen i sefyll i'w chanu. Bydd am testyn o'r Hen Testament, llyfr Meica, y 7fed bennod ac adnod 18. Pa ddew sydd fel tydi yn maddau yn anwiredd ac yn myned heibio i anwiredd gweddill ei etifeddiaeth, ni ddeil y fe ei ddig byth am fod yn hoff ganddo drigaredd. Nawr mae'r cefndir i'r adnod yma'n sydyn iawn ac yn fyr. Cefndir trienus, darlun o gyflwr pobl dduw, cyflwr unig iawn. Mae'n cael ei disgrifio fel defaid yn crwydro yn y goedwig pan oeddent yn y gaethglyd. Hynny yw, byddant yn gwynebu perygl o'i hamgylch lle bynnag y byddan nhw, yr oedd na berygl. Adnod 14, porthad y bobl a thwialen, defaid y etifeddiaeth, yr rhai sydd yn trigo yn y coed yn unig, yng nghanol Carmel, Porant yn Basan a Gilead, megis yn y dyddiau gynt. Ac mae'r proffwyd yn gweddio bydde Duw yn ei hachub, ac y byddai yn fugail iddynt a cawsant. A ddewyd o fendydd Duw, adnod 15 ac 16, megis y dyddiau y deithos allan o dir yr aifft yn dangosaf iddo'r rhyfeddodau. Y cenhedloedd a welant ac y gywylyddiant gan ei holl gryfder hwynt, rhoddant ei llaw ar ei gennau, ei clistiau a fyddarant. A dyna'r rhyfeddod byddai ei gelynion yn ei gael. Bydd cywilydd arnynt. Fel bob un cyfnod o'r Iddewon, mi fyddai'r gelynion yn dymuno y gweitha am y bobl honno.
ac efallai y meddyliant bod hanes yr Iddewon wedi dod i ben, falle bod yna'n wir dros y canrifoedd, dyna beth bydde llawer wedi dymuno, dal i fod mewn llawer i wlad, dymuno bydde hanes yr Iddewon wedi dod i ben, a byddant wrth iddyn nhw'n feddwl bod yr hanes y bobl yma wedi dirwyn i ben, byddant yn gweld yn nerth Duw unwaith eto yn ei hachub. Ac i ni'n gweld yr rhyfeddod y byddant yn ei wynebu pan yn gweld bod Duw wedi dod ac wedi arbed y bobl ac byddan nhw yn rhyfeddu at hyn ac yn syni ar sut bod hyn wedi digwydd. Ac yna ni'n darllen am ddiolchgarwch y proffwyd ac yn clodfori Duw am ei gariad a'i fawredd yn trigarhau wrth i bobl, nad oedden nhw yn heiddi hynny, ond i fod yn trigarhau unwaith eto wrth i bobl. Wel, dyna'r cefndir, ond hoffwn ni edrych ar yr adnod yma'n arbennig, pa ddiw sydd fel tydi. Yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr unig ddiw, ac yna'n ail gras Duw ac yn olaf nerth Duw. Wel, yn gyntaf, yr unig ddiw. Nawr, dydw i ddim yn gwybod beth yw'r ystadegau, dwi ddim yn siŵr ble byddwn ni'n darganfod hynny, siwr o fod fydd yn haws heddi, falle beth ni'n treulio fwy o amser ar y we, ac yn chwilio am ryw ystadegyn yn rhoi y wybodaeth yma i ni. Ond falle bod rhywun yn gwybod beth yw'r ystadegau, ond dwi ddim yn gwybod. Diddorol byddai gwybod faint o bobl yn y byd yma sydd yn credu mewn Duw. Faint sydd, dim dwi'n bod yn dweud dwi'n credu mewn Duw, ond sydd go iawn yn dweud i bod nhw yn credu mewn Duw. Byddwn ni'n tybio mae'r lleiafrif bydde'r anffyddwyr, sef yr rhai sydd ddim yn credu bod na Dduw. Y rhai sydd yn gwadu bodolaeth Duw. Byddwn ni'n credu mai bach yw'r nifer. Falle ddim yn ein gwlad ni erbyn hyn sydd yn drychineb i feddwl pan mae'r wlad hon yn cael ei adnabod, neu gynt yn cael ei adnabod fel gwlad y diwygiadau ac yn y blaen. Ond byddwn ni'n tybio bod y mwyafrif yn ein gwlad ni yn anffyddwyr, ddim yn credu mewn Duw. Ond o ran y byd, yr holl wledydd yn y byd i gyd, byddwn ni'n tybio, dwi ddim yn gwybod, falle bydd rhywun yn cysylltu hynny ac yn dweud bod yna'n anghywir, ond yn fy meddwl bach i, wrth ar sylwi o'n gwmpas ni, byddwn ni'n meddwl mai bach yw'r canran o bobl sydd yn anffyddwyr, y rhai sydd yn dweud nad oes na Dduw. Mai bach fydden nhw. Llawer yn dweud, falle, bod nhw'n credu mewn rhyw ddamwain a hapu'r byd yma, fel glywson ni bore yma'r ffolineb y fath beth, ac bod nhw'n credu hynny. Ond byddwn ni'n meddwl, ein gwlad ni, falle draw yn America fydd yna rhai, ond rhywsut neu gilydd fydd yna rhai crefyddol dal yn dweud, wel, mae yna modd i chi twistio'r ysgrythyr a dweud bod Duw dal bod yn Dduw, ac eto gyd bod yna ddamwain wedi digwydd a ffrwydrad a bod Duw yn lwcus iawn bod wedi digwydd. Rhywsut neu gilydd, mae Cristnogion yn gallu dod ar ddoi beth at ei gilydd, bod na ryw ffrwydrad wedi digwydd ac bod na Dduw. Sut maen nhw'n dod i'r ddealltwriaeth na dydw i ddim yn gwybod, ond efallai rhywsut maen nhw wedi dod i'r safbwynt na. Ond hyd yn oed ymhlith y gwledydd yma ac draw yn America, byddwn ni dal yn tybio, mae bach yw'r nifer o bobl sydd ddim yn credu bod na Dduw. Mae'r mwyafrif o bobl y byd a crefyddau. Mae bron pob gwlad yn y byd yn llawn o bobl sydd yn credu mewn Duw. Y mwyafrif byddwn ni'n tybio yw'r rhai sydd yn credu mewn Duw. Lleiafrif yw'r rhai fel adnod cyntaf Psalm 14, yr ynfyd a ddywedodd yn ei galon, nid oes un Duw. Ffyliaid yw'r rhai sydd yn dweud bod na ddim Duw, falle bod ni'n byw mewn gwlad lle mae hwn ar ei fyny efallai, lle mae pobl yn gwrthod credu bod na Dduw, ein bod ni'n byw a bod y rhai sydd o'n cwmpas ni, realiti'r sefyllfa byddwn ni'n tybio yw bod gweddill yr holl filiynau o bobl y byd yn credu bod na Dduw. Ffyliaid yw'r rhai sydd ddim yn credu bod na Dduw. Y mwyafrif yw'r rhai sydd yn credu bod na Dduw. Ond y broblem wedyn yw, o'r miliynau hynny sydd yn credu bod na Dduw, ymha Dduw y maen nhw'n credu. I ni'n gwybod o'r Beibl, i ni'n cael disgrifiad o natur dyn yn y Beibl, ac mae'r Beibl yn disgrifio'n glir i ni, mae dall yw dyn a'i fod yn ddall yn ysbrydol. Dyw e ddim yn gallu gweld, na deall, na dirnad, unrhyw beth ysbrydol. Hynny yw, mae'r Beibl yn dysgu ni bod dyn yn farw yn ysbrydol.
Ac bod yn ymwybyddiaeth o'r angen i addoli bod dwyfol, oherwydd y modd y creuwyd ef gan Dduw ar lun a delw Dduw, ac mae dyn yn gwybod bod rhaid addoli rhywbeth, nid yw dyn yn gwybod pwy yw y bod dwyfol yma, nid yw yn ei weld a dyw e ddim yn ei ddeall e. Ond mae e dal am addoli Duw. Dyna pam mae'r holl fyd bron iawn yn credu mewn Duw, ar wahân i'r ambell i rai sydd yn ffyliaid yn ôl y Beibl, sydd ddim yn credu mewn Duw. Ac ychydig yw nhw bys ni'n tybio. Y rhai sydd yn addoli dyn, yn addoli nhw'i hunan, a rhyw ddamcaniaethau rhyfedd. Ond lleiafrif yn o ran, ewch chi unrhyw wlad o byd, a fe ffeindiwch chi pobl yn plygu lawr ac yn addoli Duw. Ond dydyn nhw ddim yn gwybod pwy maen nhw'n addoli, ond maen nhw'n gwybod bod na Dduw ac bod angen ei addoli fe. Dydyn nhw ddim yn adnabod y Duw yma. Yr hyn mae'r Beibl yn dysgu ni yw bod y pobl yma yn elynion i Dduw. Ac bod nhw'n gwybod bod rhaid addoli Duw, dydyn nhw ddim yn gwybod pwy yw e, ac go iawn maen nhw'n elynion i'r gwir Dduw. Ac felly, be mae dyn am wneud yw creu ei Dduw ei hun. Mae am greu crefydd ei hun. Rhywbeth fydd yn bodloni yr awydd yr angen yma ynddo i addoli'r dwyfol. Ond crefydd hefyd, nid yn unig fydd yn bodloni'r awydd i addoli'r dwyfol, ond hefyd rhyw grefydd fydd yn bwydo ei falchder ac yn dyrchafu'r hunan ac yn dod â rhyw ymdeimlad o lwyddiant personol. Ond nid yna welsom ni yma dros y canrifoedd, a dyma be ni'n gweld dros y ganrif diwetha yng Nghymru, llawer sydd yn honni bod nhw'n addoli Duw, ac yn canu amdano, o dyna i chi siwr o fod ar y cychwyn, bydda'n cymanfaoedd canu ni wedi bod yn llefydd hyfryd siwr o fod ar y cychwyn. Ond yna wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaenau, ac wrth i bobl dechrau gwrthod credu'r Beibl, yna maen nhw dal yn grefyddol, ond ddim yn adnabod y Duw maen nhw'n canu amdano. Ac felly dyna drist oedd y cymanfaoedd canu yma. Ac maen nhw'n adrodd yr adnodau yn yr ysgolion Sul, dilyn cyfres o reolau ac eto maen nhw'n byw iddyn nhw hunan ac maen nhw'n chwilio am glod iddyn nhw hunan yn eu crefydd nhw ac felly ni yma yng Nghymru wedi syrthio i'r bai ofnadw mae gweddill y byd wedi wneud yn ei dallineb nhw i ni wedi cael y gwirionedd ac i ni dal yn ein dallineb ni. Mae'n gwlad ni wedi cael yr efengil ac wedi cael diwygiadau. Be ni wedi wneud? Ni wedi troi cefn arno fe ac mae ein gwlad ni wedi creu crefydd yr union rhyw fath o pob crefydd arall. Mae yn rhyw chwilio am ryw Dduw ac yn canu am ryw Dduw ac yn gwneud rhyw reolau tebyg i bob crefydd arall. Dyna pam ych chi'n cael mewn llawer i lefydd fel hyn lle maen nhw'n fodlon rhannu llwyfan gyda crefyddau eraill. Achos does dim gwahaniaeth rhwng eu crefydd nhw, y Cristnogaeth, ac unrhyw grefydd arall yn y byd. Crefydd yw e. Crefydd y mae dyn wedi wneud sy'n siwtio fe ar y pryd. Wel, mae Micah yma yn dyrchafu Duw uwch pob dim y gwybu amdano. Mae'n dweud yn yr adnod, y testun y 19 adnod, pa Dduw sydd fel tydi? Mae e'n adnabod ei Dduw yn sicr i chi, mae Micah yn adnabod y Duw mae e'n sôn amdano. Mae gweddill y byd, maen nhw'n gwybod bod na Dduw, yn gwybod pwy yw e, dyn nhw ddim yn gwybod dim byd amdano, ond nid felly y proffwyd, mae yn gwybod am ei Dduw mae e'n dweud, pa Dduw sydd fel tydi? Wrth iddo feddwl am waredigaeth pobl Dduw, nid yw yn gallu peidio am oliannu Duw. Mae'n edrych ar hanes yr Iddewon ac am ei pechod ac mae'n dweud, pa Dduw sydd fel tydi? Mae'n gofyn y cwestiwn, mae'n gwybod yr ateb amdano, allech chi bron iawn a dweud, nid cwestiwn yw bod na far cwestiwn ar y diwedd, i chi allu dweud datganiad yw, mae'n dweud, nid oes un Duw arall, nid oes un person arall, nid oes dim byd arall sydd yn dod yn agos at ei Dduw pa Dduw sydd fel tydi. Mae'n gwybod mae ei ddiwedd yw creawdwr y byd. Mae'n gwybod mae ei ddiwedd sydd wedi creu y bydysawd. Mae'n gwybod bydde Micah wrth ddweud y geiriau yma, bydde wedi edrych i fyny at yr haul, ac mi fydde wedi gweld yr haul, ac mi fydde'n gwybod ei ddiwedd a greodd yr haul. Ac yn y nos, bydde wedi gweld y ser, mi fydde wedi gweld y lleiad, a bydde wedi gweld, dyna i chi ryfeddod, fy niw i a greodd y ser sydd yn yr awyr, a'r lleiad sydd yn yr awyr. Ac wrth edrych ar y ddeiar, a phob dim sydd ar y ddeiar, a phob dim sydd hedfan yn yr awyr, a pob beth bydde fe'n ei weld, mi fydde fe'n gwybod, fy niw i a greodd y cyfan. Nid oes gan duwiau eraill yma a greu'r gan ddyn, does dim
Fe mae'r Psalm 115 yn dweud, does dim trwy'n ganddynt. Trwyne, does dim cege, does dim tafod yn nhw. Dyn nhw ddim yn gallu gwneud dim byd i'ch helpu chi. Ond mae fy niw i yn holl alluog, fe a ddywedodd y gair a chreuwyd y byd. Pan nath Duw ddweud y gair, fe creuwyd yr hyn a orchmynodd. Chi'n meddwl beth, mae e'n werth o dro i dro. Mae hyd yn oed pan ych chi'n cael un o'r ychydig anffyddwyr go iawn yn arwain neu'n cyflwyno rhaglen ddogfen am natur. I chi roed wedi gweld nhw, dwi ddim yn gwybod pryd maen nhw ymlaen, felly dwi ddim yn aml iawn yn ei weld dwi'n anghofio tapio nhw, a mae dylsyn ni'n neud, achos maen nhw'n hynod ddiddorol, ac dim yn ddoniol, mae'n ddoniol, mae'n ystyr trist iawn. Ond maen nhw'n rhaglenni gwych I wylio rhaglenni natur. Ac maen nhw'n sôn am greaduriaid ac am anifeiliaid a physgod y môr a'r eirth sydd yn byw mewn gwahanol lefydd. Ac I chi'n gweld nhw'n dilyn. A weles I un rhaglen lle roedden nhw'n dilyn yr arth neu beth bynnag oedd hi. Ac a'i rai bach. Ac yna nhw wedi rhoi rhyw declyn ar yr arth. Ac yr oedd yr arth yn mynd ac yn trwy'r gaeaf ac yn yr haf a trwy'r gaeaf ac yn y blaen. Ac yn crwydro dros y tiroedd rhewllyd yma. Ac o'n nhw'n mynd â filoedd ar filoedd ar filoedd o filltiroedd. Ac yna yn dychwelyd nôl yr un amser i'r union man y ganwyd nhw. Wel, mae'n anhygoel. Mae damwain a hap yw hyn. Anifail sydd erioed wedi bod I wers ddearyddiaeth. Petai chi'n rhoi fi yn nghanol rhywle, falle dydwch chi dechrau Nghaerdydd ac yn dweud ffwrdd ti am cwpl o filoedd o filltiroedd, allai sicrhau chi, dwi'n colli fy ffordd pan dwi'n dod mas o siop yn y dre, dwi ddim yn siŵr os mae'r dde neu'r chwith dwi fod I fynd, dwi'n anghofio fy ffordd, ond mae anifail sydd erioed wedi cael addysg, sydd erioed wedi cael gwers ddearyddol, sydd erioed wedi edrych ar map, sydd wedi cael teclyn sydd yn gallu edrych lan i'r gofod ac yn gallu rhoi cyfarwyddiadau iddo fe sydd I fynd, mae'n gallu mynd dros y mynyddoedd, lawr dyffrynnoedd, ar hyd milltiroedd, ar gafonydd a moroedd, ac yna mae'n dod nôl i'r union fan y ganwyd ar yr union ddwrnod. Nawr, sut mae hynny'n bosib? Sut y mae pysgod yn gallu nofio'r moroedd a dod nôl i'r union man y ganwyd nhw? Sut y mae adar yn gallu hedfan ar draws y byd, ar draws moroedd a mynyddoedd, ac yn mynd I gwledydd lle mae'r tywydd yn braf a dychwelyd yma pan mae'n amser I ddod nôl i'r wlad yma? Sut mae hwnna'n bosib? Heb I nhw cael gwers dearyddiaeth. Ac yna chi'n gwrando ar y rhaglen dyledu a chi'n gwrando ar yr anffyddiwr yma'n dweud ac yn dweud dim. Mae yn mynegu ffaith bod rhain yn teithio ac yn dweud mae'n anhygoel. Ac yma nhw'n gallu sefyll yno o flaen miliynau o bobl ar y teledu ac yn dal dweud mae damwain a hap yw'r cyfan, nad oes yna Dduw. Mae gwrando ar nhw yn drychineb. Chi'n meddwl, wel, dyna chi ddallineb. Mae'r peth y tu hwnt I ymgyffred. Mae'n dwptra. Fel mae'r ysgryth yn dweud, ffyliaid ydyn nhw. Ffyliaid y rhai sydd yn dweud nad oes yna Dduw. Y rhai sydd yn dweud y fath beth pan ych chi'n edrych ar y greadigaeth. Fydde Meic yn gwybod hyn. Pa Dduw sydd fel tydi? Rwyt ti wedi creu y byd yma. Rwyt ti wedi creu yr eirth. Rwyt ti wedi creu y pysgod. Rwyt ti wedi creu yr adar yma. Y rhai sydd yn gallu gwneud y pethau anhygoel yma. Rwyt ti wedi creu y cyfan. Dyn nhw ddim yn gallu gweld mawredd a gallu creadigol Dduw. Pa Dduw sydd fel tydi? Mae ei Dduw mor bwerus. Mae yn gwybod fod yr holl fy dysawd yn nwylo ei Dduw Fod holl wledydd y byd yn ei ddwylo Ni all yr un dyn wneud unrhyw beth yn erbyn cynlluniau Dduw. Dyw hwnna ddim yn golygu bod Dduw yn awdur pechod. Ni'n gwybod hynny. Dyn sydd yn euog o bechod. Ond mae mewn ffordd ddirgel iawn. Mae Dduw yn rheoli ac yn trefnu pob dim. Mae goruwch dyn. Mae wedi rheoli hanes y byd. Chi oedd yma bore yma, byddwn ni wedi clywed hwnna'n cael ei gyffwrdd arno. Sut y mae Dduw yn rheoli hanes y byd yn ei ragluniaethau fe. A mae tu hwnt i'n deall ni, dydyn ni ddim yn gallu deall dim, hyd yn oed mymryn bach lleia o'r peth, ond mae Dduw yn rheoli'r holl wledydd y byd i'w pwrpasau a'i gynlluniau fe. Nid oes neb fel ein Dduw ni o ran ei berffeithrwydd. Mae Dduw, a dyma beth I ni'n cyffwrdd arno fan hyn, gallech chi ddweud, mae Dduw yn gwbl deg
yn gwbl gyfiawn, yn ei holl weithredoedd. Mae yn dyheu dangos trigaredd a chariad. Dyna i chi Dduw. A oes yna Dduw tebyg? Hyd yn oed yn yr haid mae dynion wedi creu ar gyfer eu crefyddau nhw, dydyn nhw ddim wedi gallu creu Duw sydd unrhyw beth tebyg i Dduw y Beibl, i'r gwir Dduw. Does dim un crefydd wedi creu Duw sydd yn dod yn agos at fawredd ein Duw ni, nac at ei fawredd ei gariad nac at ei berffeithrwydd Maen nhw wedi creu rhyw Dduw ar ei lefel nhw, sydd yn fach, a dyn nhw ddim un o'n gallu creu un anhygoel. Ond mae'r Beibl yn dweud yr hyn sydd yn wir. Mae ein Duw ni, sef Duw yr holl bydysawd, y Duw sydd wedi creu y bydysawd, mae Duw ni yn well ac yn goruwch pob un Duw arall. Pa Dduw sydd fel ty di? Mae Meica yn dweud. Wel, yn ail, gyda chi symud ymlaen at ras Duw. I ni gwybod o hanes yr Iddewon, doedden nhw ddim yn heiddi trigaredd. Wedi ei holl gwrthryfela, ei difaterwch, ei hanwybyddu o rybuddion gair Duw trwy'r proffwydi. Ei pechod nhw oedd achos y geithglyd. Cawsant ei ceithgludo oherwydd ei pechod. Ond nid felly hefyd i ni yn yr un sefyllfa, nid oes yr un ohonom yn heiddi trigaredd, i ni'n debyg iawn i bobl Dduw, wedi anwybyddu ei airau ac yn heiddi unrhyw farn sydd yn dod arnom ni. Pan ni'n meddwl am yr holl gyfleoedd i ni wedi gael, mae yna rai yma heddi ac efallai rhai yn gwrando. Ystyriwch eich magwraeth, dwi'n gwybod yw hwn ddim yn wir o bob un, ond i'r rhai falle sydd yn bresennol yma nawr, ystyriwch eich magwraeth am eiliad. Wedi eich cyflwyno i air Duw ers yn fabanod. Ond ydyn nhw'n debyg i'r Iddewon? Chi wedi cael eich magu ar aelwydydd Cristnogol, rydych chi wedi canu clodydd Duw ers yn blant. I chi wedi gweld bywydau yn newid o'ch blaen, bywydau yn dod i fod yn fywydau llawn o ras. I chi wedi clywed pregethu, nid pregethu yn adrodd straeo neu rhyw foesau arbennig, nid pregethu felly, ac i chi meddwl, wel, o'r ychydig capeli sydd yn ein gwlad ni, mae'r mwyafrif, allech chi ddweud, yn rhoi rhyw foesau i chi, ac yn rhoi rhyw gyfres o reolau, neu pethau gallwch chi wneud i helpu cymdeithas. Pethau digon neis a digon iawn, ond allech chi gael na unrhyw, allech sy'n rhaid mynd i gapel i glywed na, allech chi fynd i'r ysgol, allech chi wrando ar y newyddion, a gwahanol elusennau yn sôn am y fath beth. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth arbennig i gapel, ond mae'n capelu ni wedi newid y neges i fod yn rhyw foesau. Ond i chi wedi cael eich magu ar aelwydydd a chapel sydd yn cyhoeddi'r Efengil, sydd yn wahanol i'r mwyafrif. Dyna chi fraint i chi wedi gael. Chi wedi clywed neges y Beibl. Neges sydd wedi ei phregethu dros y canrifoedd gan rhai, os ewn ni nôl i hanes ein gwlad ni fel Dewi Sant ei hun. Yr un neges y pregethodd ei ni'n pregethu, falle bod ni ddim yn pregethu o cweit mor dda, falle bod y Gymraeg ddim cweit mor rhugl, falle bod yr pwysles ddim cweit cystal yn y mannau cywir, falle bod yr awdurdod ddim cymaint, ond yr un yw'r neges, gallwch chi ddim dweud na mae'n mwyafrif o lefydd, bydd y mwyafrif o lefydd yn gwadu'r hyn bregetho Dewi Sant, a William Williams Pantycelyn, a Christmas Evans, a Daniel Rowlands, ac yn fwy diweddar Dr Martin Lloyd-Jones. Os ych chi'n edrych ar y pregethwyr enwog yma o Gymru, yr un yw'r neges, falle ddim ni yr un yw'r bwrdwn efallai, a falle ddim yr un yw'r ffrwyth y neges, ond yr un yw'r neges, yng ngweddill Cymru, dyn nhw ddim eisiau pregethu'r un neges o hynny. Maen nhw'n cysau y neges pregethodd William Williams Pantycelyn. Petai nhw'n onest, bod nhw dal i ganu ei emynau fe, petai crefyddwyr Cymru yn onest, mi fysen nhw'n dweud, rydw i fe'n casau yr neges y pregethodd Pantycelyn, a Christmas Evans, a Daniel Rowlands, a Griffith Jones o Llanddowror. Maen nhw'n falch iawn o'i hanes, a'i dylanwad ar yr iaith Gymraeg, ond y neges y pregethodd nhw, na, dydyn ni ddim, i ni wedi moderneiddio nawr, i ni wedi newid o hynny, bod hwnna ar gyfer y ganrif o'r blaen, dwi ddim ar gyfer heddi. Dyna be fydd ein gwlad ni'n dweud, ond i chi wedi cael y fraint, yr un yw ein neges ni yma, a chafodd ei bregethu pryd hynny. A dyw llawer ddim yn cael hynny. Ond beth sydd yn anhygoel yw chi dal wedi wrthod e. Os nad ydych chi wedi ildio iddo fe,
Mewn geiriau eraill i chi yn i'w wrthod e. Os nad ydych chi wedi edifarhau a chredu, beth ych chi wedi wneud yw chi'n gwrthod e. I chi'r union yr un fath a rhai sy'n tu fas. Glywson ni hynny, fe ddoi neu bore yma ddoi, dwi'n credu yr esgeluso yr efengil. Os ych chi wedi clywed yr efengil ac wedi cael eich magu arno fe, ac ych chi dal ddim wedi gwneud proffes, ych chi dal ddim wedi credu, ych chi dal ddim wedi rhoi eich bywyd, ych chi ddim wedi edifarhau, a dydy Crist ddim yn popeth i chi, beth ych chi'n neud? Ych chi'n esgeluso, ond yr un i ddeg canlyniad ar rhai sydd erioed wedi bod mewn. Ych chi ddim gwell yn nhw, ych chi'n yr un cwch, mi rydych chi'n golledig yn ôl gair Duw. Fel yr Iddewon wedi pechu, yr ydych chi yn pechu, yr oedd yr Iddewon yn gwrthod gwrando ar y proffwydi. Mi fydda Meica wedi sefyll lan o flaen y bobl, ac mi fydda pobl wedi wrthod e. Fel pob un o'r proffwydi, mi fydda nhw wedi sefyll a bod yn ffyddlon, a mi fydda rhai wedi gwrando, ac wneud digon neis, diolch yn fawr i chi a ddiwedd yr oedfa, a ddim yn gwrando gair o beth ych chi wedi ddweud. Rhywbeth tebyg i heddi. Mae pobl dal yr un peth. Falle bod yna rai yma hyd yn oed sydd yn awyddus am bethau eraill, am fwy o'r byd. Mae'r atynfa'r byd yn gryf. Mae rhai yn credu fod pleserau yr byd, cyfeillion y byd, yn llawer gwell i chi. Mae yna rai yn dadle, mae'r byd llawer gwell. Mae e'n llawer mwy dibynadwy na chi yna yn y capel. Maen nhw'n bobl onest yn y byd. Mae'r byd yn llawn o bobl onest. A mae'r pleserau maen nhw'n dweud, maen nhw wedi dweud wrthyn ni, os newch chi fwynhau'r pleserau yma, da o beth fydd e. Fyddwch chi'n well ar ôl cael y pleserau yma. Os fyddwch chi'n byw y fywyd anfoesol yma, a meddwi ac yn partio ac yr holl beth yna, neu os newch chi ddiwydd dilyn y ffordd yma o roed eich hunan gyntaf, mae e lot yn well yna beth mae'r byd yn dweud, ac maen nhw'n credu fod y byd yn well. A mae gwell ganddyn nhw gwmnïaeth y byd. Rowch chi rai, a falle bod rai fan hyn hyd yn oed, sydd yn awyddus, neu rai oedd gyda ni, neu rai sydd dros y blynyddoedd wedi bod yn rhan, ac yna wedi mynd i'r byd. Chi'n gwybod beth? Mae gwell ganddyn nhw cwmnïaeth y byd. Maen nhw'n llawer mwy dibynadwy, llawer mwy gonest, llawer mwy o hwyl. Tan fod rhywbeth yn mynd o'i le. Ac yna mae'n rhy hwyr, mae'n wedi troi cefn. O beth wrth ystyried yr hyn i ni, a'r hyn oedd yr Iddewon. Does dim rhyfedd felly fod Meica'n dweud, pa dduw sydd fel tydi. Yn maddau anwiredd, ac yn myned heibio i anwiredd gweddill ei etifeddiaeth. Ni ddeil e fe ei ddig byth am fod yn hoff ganddo drigaredd. Ymle y clywswch am un tebyg i'n Duw ni. Un sydd yn maddau hyd yn oed pobl sydd wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol. Os unrhyw beth gwaith, i chi allu dweud beth am y rai mas fyna sydd yn rhegi trwy'r amser ac sydd yn anfoesol ac sy'n llawn trais a sy'n llawn cysineb ac yn gwerthu cyffuriau neu pobl sydd yn derfysgwyr ac yn llawer o bobl. Rein ofnadw. Wrth gwrs, maen nhw'n bechaduriaid, ond beth sy'n waith? Rhywun sydd wedi clywed yr efengil ac yn ei wrthod neu yn ei esgeluso. Peidiwch chi a meddwl mas fyna bod e lot yn waith. Fyddwch chi yn atebol mwy na nhw. Nid bod nhw ag unrhyw gyfynhad, achos does dim esgus iddyn nhw. Ond allan nhw troi rond a dweud, wel, glywson ni mor efengil. Bod digon o bethau i'w gwthio, i'w rando, a digon o gyfleoedd yn enwedig heddi ar y we. Ac mae'r greadigaeth yn ddigon i'w cyhoeddi nhw yn eog, achos mae'r greadigaeth yn ddigon iddyn nhw sylweddoli bod yna Dduw. Ond gallen nhw droi rond a dweud, wel, glywson ni mor efengil. Ond i chi wedi clywed yr efengil. Gych chi dal yn deheu am y byd. Ond os felly, ble arall i chi wedi clywed am un tebyg i hyn, am Dduw sydd yn fodlon maddau chi hyd yn oed, sydd wedi gwrthod yr efengil am flynyddoedd wedi chlywed i. Chi sydd wedi cael y fath freintiau. Ac eto, mae Duw am faddau eich holl anwireddau, eich holl bechod. Mae fel Psalm 85 y ddwy adnod gyntaf, graslon fiost o arglwydd i'th dir, dychwelaist gaethiwed Jacob, maddeiaist anwired y bobl, cuddiaist ei holl bechod.
Dyna yw ein Duw ni, mae e'n fodlon cuddio ein holl bechod. Mae'n maddau anwiredd ei bobl. Does dim un ohonom ni fydde yn ymddwyn fel hyn. Faint ohono ni fydde'n fodlon maddau pobl sydd wedi'n trin ni fel hyn, fel i ni wedi trin Duw. Pa un ohono ni fydde'n fodlon maddau pobl felly? Dim un ohono ni. Yr hyn i ni weld yn ein Duw ni yw fod yna gyd bwysedd perffaith yno. Mae e'n Dduw cyfiawn yn mynnu barn ar bechod, ac fe fydd yn barnu. Fe fydd yn cosbi pechod, ac mae wedi cosbi pechod. Ond hefyd y cydbwysedd anhygoel yma, mae e hefyd am faddau. Mae e wedi trefnu ffordd y gall faddau a dal bod yn gyfiawn. Dyna'r broblem. Pam? A mae'n dweud wrthyn ni ar ddiwedd yr adnod am fod hoff ganddo drigaredd. Dyna pam mae e wedi wneud. Pam gallai wedi just mynnu i gael y cyfiawnder. Gallai fe dim ond wedi dweud yr wyf yn Dduw cyfiawn, felly rhaid cael cosb, rhaid barnu yn gyfiawn, ac felly gallai fod wedi barnu'r cyfan. Ond mae ei gymeriad yn llawn drigaredd, mae hoff ganddo drigaredd, felly mae e wedi darparu ffordd y gallai faddau. Mae'r adnod yma'n dweud mae e'n mynd heibio ein pechod. Mae e fel petai yn anwybyddu ein pechod, fel pe na yw ein pechod yno o gwbl. Dyna beth mae'r ystyr yn cyfeirio ato. Oherwydd ei fod wedi delio'n pechod mae e'n gallu wneud hyn. Mae Duw yn gymaint llawn trigaredd, mae e fel petai yn cerdded heibio ein pechod. Ond rheswm mae'n gallu wneud hynny, a bod yn gyfiawn. Fe ddeliodd Crist a'n pechod, fe gymerodd Crist y gosb ar y groes yn ein lle ni. Dyna sut trefnod Duw ddangos trigaredd. Bydde ddim wedi gallu dangos trigaredd heb wneud unrhyw beth am y peth. Bydde ddim yn gyfiawn. Ond gan ei fod yn gyfiawn, fe drefnodd e ffordd, fe ddath ei fab, a fe gosbodd ei fab yn ein lle ni. Fe dywalltodd Crist ei waed. Dyna oedd pris am ein glanhad, am ein maddeuant ni. Yr oedd rhaid i waed Iesu Grist lifo. Oedd rhaid i roed ei fywyd. Cymaint yw difrifoldeb pechod. Yr oedd rhaid cael gwaed. Felly pan ydych yn teimlo pwysau euogrwydd eich pechod, mae e yn cynnig ei gymryd i ffwrdd a'i osod ar ei fab. Chymod, mae adnod 19 y diwedd yn dweud hyn. A thi a deflu ei holl bechodau i ddymderoedd y môr. Ydych chi roed wedi meddwl am eich pechodau? Ydych chi wedi cael cywilydd am eich pechodau? Yr rhai i chi wedi wneud yn agored ger bron pobl, yr rhai sydd yn gudd, yr rhai i chi wedi meddwl, yr holl eiriau, yr holl weithredoedd, yr holl gynlluniau, yr holl bechodau, yr holl fryntni, yr holl falchder. Yr hyn mae'r adnod yma'n ei olygu yw, nid yw Duw yn delio'n pechod mewn modd arwynebol. Dyw e ddim yn ei claddu nhw wrth ymyl y lan. Allech chi ddychmygu lan y môr nawr a'r dŵr a'r tonnau'n dod i mewn. A chi'n gallu cerdded am y dŵr yn mynd dros eich traed. Allech chi ddychmygu, os ych chi'n mynd i gladdu rhywbeth, os ych chi eisiau cael gwared o rhywbeth, a'i guddio fe o olwg pobl, unwaith ac am byth, ac chi'n palu rhyw dwll bach ar bwys y dŵr, a mae'r dŵr yn dod dros fe, falle bod y llanw'n dod mewn, a falle tia 10 troedfedd, bod yn dod i fyny falle, ond yna mae'r llanw'n mynd mas, ac yna mae be bynnag chi wedi claddu'n dod nôl i'r wyneb eto, achos oeddech chi ddim wedi gladdu fe'n ddwfn iawn, achos mae'r môr yn gallu dod mewn y mas. Ond nid dyna beth mae'r adnod yma'n dweud. A thi a deflu ei holl bechodau i ble. Nid i'r lan, ond i ddymderoedd y môr. Mewn man na welir mohonynt byth eto. Lle chi ddychmygu petai yn bosib i ni fynd lawr i waelod y môr i'r dymderoedd, milltiroedd allan i ganol y môr, ac yna i fynd lawr i'r dymderoedd, a cyrraedd y gwaelod, a cyrraedd y tywod, a beth bynnag sydd ar y llawr y môroedd, ac yna palu twll, ac mynd lawr a lawr a lawr, a claddu nhw mewn, ac yna'r holl filltiroedd o foroedd uwch i pennau nhw. Dyna beth mae hwn yn golygu. Mae e'n delio a'n pechodau, ac yn ei taflu nhw i'r dymderoedd. Yr un i'r ymdeimlad a gwahanu cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Pan mae yn ein maddau ni, mae yn maddau y cyfan ac am byth. Dyna i chi fawredd ei drigaredd. Mae yn hoff o drigaredd. Dim syndod bod yn dweud pa dduw sydd fel tydi. Pa dduw sydd fel tydi sydd yn maddau popeth.
Ein pechodau yn y gorffennol, presennol a'r dyfodol. Mae'n maddau'r cyfan. Does dim un crefydd yn un o creu Duw fel hyn. Bydden nhw byth gallu. Ond nid creu ein Duw ni yw hwn. Dyma beth yw Duw. Dyma beth yw ei gymeriad. Dyma beth mae gair Duw yn ei ddisgrifio. Ni fydd yr un cyhuddiad yn ein herbyn gan fod Crist wedi talu'r ddyled yn llawn. Mae wedi gosbi yn ein lle am ein holl bechod ac mae wedi cymryd ein pechod ac mae'n ei taflu nhw i'r dymderoedd. Mae'n maddau'r cyfan, mae'n golchi ni yn ei waed. Pa dduw sydd fel tydi yn maddau anwyr? Pa dduw? Enwch chi unrhyw un sydd yn gallu bod fel ein Duw ni. Does yr un? Hyd yn oed chi sydd yn eistedd yma o sul i sul ac eto heb bwyso arno. Mae'n fodlon, mae'r cynnig yna i chi nawr i ddod ato. Pam? Achos bod yn hoff o drigaredd. Mae am faddau eich holl anwireddau. Wel, i orffen, beth am nerth Duw? Adnod 19. E fe a ddychwel, e fe a drigar hawr ddim, e fe a ddarostwng ein hanwireddau. Chymo beth, nid yn unig mae yn Dduw sydd yn llawn drigaredd a thosturi, ac yn un sydd yn maddau'r cyfan. Maddau y sawl nad ydynt yn heiddi maddeuant, ond mae hefyd yn darostwng ein hanwireddau. Dim ond maddau, mae e'n darostwng ein hanwireddau. Rhufeiniad 6:14, mae Paul yn dweud yr un peth. Canis nid arglwyddiaetha pechod arnoch wi o blegyd, nid ydych chwi dan yddedd eithyr dan ras. Ni arglwyddiaetha pechod arnoch chi. Dwi ddim yn mynd i arglwyddiaethu dim mwy. Gras yw y cyfan, mae Paul yn dweud. Dwi ddim wedi wneud yn hymdrechion a'n gweithredoedd ni, ond mae hefyd yn peri nad yw pechod yn arglwyddiaethu trosom. Mae Duw yn darostwng. Mae wedi concro pechod. Nid oes gan bechod awdurdod drosom bellach. Dyna afael oedd gan bechod, yr un drwg arno ni. Fel crafangau yn dyn o'n hamgylch. Dwedais i'n ddiweddar yn yr ardd wrth arddio, i ni'n gweld y chwyn yma sydd yn lapio o amgylch y coed, ac mor anodd yw tynnu'r chwyn i ffwrdd. Ond i ni felly gyda phechod, i ni dal yn byw yn y cnawd ac yn y byd. Ond yma'n gweld sut mae Duw trwy Grist yn delio'n pechod, mae e'n tynnu. Mae'n delio ar gwraidd, mae'n delio ar holl beth, mae'n awdurdodol dros bechod, mae'n maddau'r cyfan, mae'n golchi'r cyfan i ffwrdd. O na, fyddwn ni sylweddoli hyn, a pheidio esgusodi pechod yno'n fel plant Duw, os ych chi wedi gwneud proffes, os ych chi wedi dod at Grist ac wedi cyffesu, ac chi wedi derbyn maddeuant, os ych chi'n honni fod yn Gristion. O sawl un sy'n dal i crwydro ar ffordd y byd. Pa rai mwyafrif yn drist iawn yn ein gwlad ni sydd yn ei rhyw broffes, ond maen nhw dal i grwydro ar hyd llwybrau'r byd. Ond dyw e ddim yn ddisgrifiad i ni'n gael yn yr ysgrythyr. Pan ni'n darllen yr ysgrythyr, i ni'n darllen am yr hyn yw Cristion. A ni'n darllen am y Duw sydd yn maddau'r cyfan ac sydd yn arglwyddiaethu dros bechod. A falle dyna lle ni'n gweld y gwahaniaeth yn yr oes i ni'n byw ynddi. Mae pobl yn gwneud proffes, ond nid proffes real yw hi, achos i ni'n gweld hynny yn y bywyd ar ôl, lle nad oes troi ffwrdd o bechod, ac efallai'n esgusodi ei pechod. O na fyddwn ni'n sylweddoli yr hyn sydd yn wir fod Crist wedi marw, wedi concro pechod, ac mae e wedi delio â nerth pechod. Mae ei waed yn ein golchi ni'n lan, ond mae e hefyd yn ein golchi ni'n lan yn ddyddiol. Ac pan ddaw temptasynnau mewn modd hudolus i'n baglu ar y ffordd, pan ddaw yr un drwg i'n temptio, i ame gras Duw tuag atom, pan ddaw pechod yn ei holl nerth i geisio'n tywys ar gyfeilion i ddilyn y byd, pan ddaw yr un drwg a sibrwd cyhuddiadau, sibrwd syniadau rhyfygus efallai ein calonau ni hyd yn oed, pan ddaw ag atgofion o bechodau'r blaenorol, a pan oedd yn un ifanc, pan mae'r un drwg yn gwneud hyn. Pwy yw'r un sydd yn gallu'n helpu a'n cysuro a'n hamddiffyn? Pwy sydd yn Dduw?
sydd yn mynd i gallu'n nerthu ni, a sydd yn gallu rhoi y nerth i sefyll fel i blant ac i ni'n gallu dweud, dwi wedi derbyn maddeuant, ond mae pechod dal yno, ac i dwi dal i syrthio. Wel, mae'r Cristion fan hyn yn gallu gweld, does ddim rhaid i fi ildio. Yr wyf yn blentyn sydd wedi cael fy ngolchi yn y gwaed, ond mae'r adnod yma'n dweud yn ddigon clir. Ni arglwyddiaetha pechod arnoch, adnod 19 o'r testyn, fe a ddychwel, fe a drigar hawr ddim, fe a ddarostwng ein hanwireddau. Mae'n rhoi y nerth i ni fyw fel y mae Cristion fod i fyw, fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Pa ddew sydd fel tydi yn maddau anwiredd ac yn myned heibio i anwiredd gweddill i etifeddiaeth. Ni ddeud y fe ddigbydd am fod yn hoff gan o drigaredd, fe a ddychwel, fe a drigar hawr ddim, fe a ddarostwng ein hanwireddau. A thi a deflu ei holl bechodau ddymderoedd y môr. Chi'n gwybod beth? Wrth ddod at Grist, mae yn maddau ac yn golchi ac yn delio â phechod ac yn ein gwneud ni'n blant i Dduw, ond mae'n ein nerthu ni fyw yn sanctaidd ac yn bir hefyd. Mae Crist yn gwneud y cyfan. Mae yna emyn yn y llyfr yma, pa le, pa fodd dechreuaf folianu'r Iesu mawr. O rheinio'i ras, ni fedraf, mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydyw'r ceidwad a'i holl trysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. Byddwch chi bron iawn yn gallu dweud mae Meica ysgrifennodd yr emyn hon. Trigaredd a gwirionedd yng Nghrist sy'n nawr yn un, cyfiawnder a thangnefedd ynghyd am gadw dyn, am Grist a'i ddioddefiadau, rhinweddau mawr o'r glwy, y seinir per ganiadau i dragwyddoldeb mwy. Ac yna i orffen yr emyn, mae'n dweud hyn, o diolch am gyfryngwr, gwaredwr cryf i'r gwan. O am gael ei adnabod fy mhriod i am rhan, fy ngwisgo a'i gyfiawnder, yn hardd gerbron y tad, a derbyn o'i gyflawnder wrth deithio'r anial wlad. Pa ddiw sydd fel tydi yn maddau anwiredd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy berson, am dy gymeriad, am dy holl fawredd di, ac yn diolch dy fod yn Dduw sydd yn maddau pechodau. O Dduw, hyd yn oed pechodau fel ni, pechaduriaid sydd wedi dy wrthod dro ar ôl tro, yr wyt ti dal llawn trigaredd. Felly o Dduw, i ni yn gweddio, ar eich trigaredd fod ar waith eto heddi, y bydde di yn croesawu'r pechadur at y ti, y rhai fydd yn edifarhau, ac y byddi'n rhoi y ffydd honno sydd yn angenrheidiol i gredu ac i bwyso, yn llwyr yn hynweddau'r arglwydd Iesu Grist. Tyrd gweithio ein plith ac yn gweddio mai ti fydd yn cael yr holl fawl a'r clod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wedi orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu emyn rhif 289, 289. Mae'r iachawdwriaeth rad mor fawr, mae'n achub, mae'n glanhau, troseddwyr diaf, deiar lawr, gwnawn ynddi lawenhau. 289, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.